Mond yn iawn iddi gael gwybod. Roedd Winnie wallgo'n byw yn y tymor stalwm sti. Nad oedd hi'n wallgo'r dechrau, cofia. Colli arni wnaeth hi, a rwy'n i'w chariad gael i'w ladd yn y rhyfel byd cyntaf. Doedd hi byth yn mynd allan wedyn. Mond i wneud ychydig o siopa. I brynu bwyd iddi hi ar cathod. Cathod? Roedd pob cath di-gartref yn heithio i di, Winnie. Y tu yma, cofio Tegs? Paid am galw i'n Tegs. Tegwyn ydw i. Cyn bo hir, fe gael ei ddigon o gathod ac o'r siop gathod. Aeth blynyddoedd lawer heibio. Ac yna, un diwrnod. Be? Wyt ti'n meddwl a ddylen i ddweud wrth i Tristan? Dio Mond yn iawn iddi gael gwybod. Mond gobeithio nad ydy'n person nervous, of a nervous disposition. Wyt ti Tegs? Be ddigwyddodd? Fod oedd neb wedi gweld Winnie ers wythnosa lawer. Ac roedd na rhywun o gran i fi'n dod o'r tŷ. Y tŷ yma, cofio Tegs? O, glaia. Galwodd y rywun ar y plismon, o der curo a churo ar y drws. Doedd dim golwg o Winnie. Roedd rhaid torri mewn yn y diwedd. A goron nhw'r drws. A rhysrodd yr oll gathod allan. Dwsina yn nhw. Mae pethau di mynd o'i coia. Afon o gathod! Ond dim golwg o Winnie. Aeth y plismon i fyny grisiau, ac yna, yn un o'r llofftydd... Peidwch a dweud wrthai. Winnie mwn. Ia, Winnie, neu beth bynnag oedd ar ôl ohoni, yn gorwedd o dan y gwely. Roedd hi wedi bod yn eiaf caled iawn, a chafodd Winnie ei tharo'n wael. Roedd hi rhy wan i fwydo'i hun, heb sôn am fwydo'r cathod. Wel, mi dyrodd y cathod ar Winnie. Meddylia, yr holl dannedd bach mwyna gyda brathu, yn llwygo ac yn cnoi. Echa fi! Mae rhaid bod Winnie dria wedi crwpian o dan y gwely i gider rhag yr holl gathod. Ond ei dim gobaith i'r rhai gradures, nag oedd. O, tot lol, am stori wirion. Mae synnau rhyfedd yma'n ganol y nos yn aml. Mae rhai wedi clywed syniad dan y gwely, sŵn cnoi, a sŵn gyrryddfan. A phan i dyrychon nhw dan y gwely, mae ysbryd Winnie ysbio nôl ar nhw, a'i hwyneb di hanner ei cnoi. Ond yn anffodus, da ni'n siŵr iawn pa stafell. Nid yw'r stafell hi beth bynnag, dwi'n gwybod hynny. Na'n stafell i na chwaith, na stafell dat, ond eitha'r ystafell yma. Oes na rhywun wedi cysgu ma blaen, Trust? Dwi'n yn siŵr iawn. Ond paid a phoeni Tegs, dim ond stori di, gobryn bod hi'n wir.